Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch i chi am ymuno ni eto y Sul hwn. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Gadewch i ni offrymu gweddi dros Iwcrain. Gweddïwn. Dduw'r holl bobloedd a'r holl genhedloedd, a greodd bopeth byw sydd yn anadlu. Dangos i ni ffordd tangnefedd. Codwn ein lleisiau a dyrchafwn ein gweddïau dros bobl Iwcrain a Rwsia, pob plentyn a phob oedolyn. I ni'n dyheu o dad am yr adeg pan na fydd cenedl yn codi cleddyf yn erbyn cenedl. Codwn ein lleisiau atat, Mam Heddwch. Diogela'r rhai sy ond yn dymuno ac yn haeddu byw mewn diogelwch. Cysura'r rhai sy mewn ofn am eu bywyd tra bywyd eu ceraint. Bydd gyda'r rhai sy'n galaru. Newidia galon y rhai sy'n mynnu trais ac ymosodiad. A llanwa arweinwyr gyda'r doethineb sy'n harwain at heddwch. Yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Rhowch o rogaeth i'r Arglwydd yr holl ddaear. Addolwch yr Arglwydd mewn llawenydd, dewch o'i flaen â chân. Gwybyddwch mai'r Arglwydd sydd Dduw, ef a'n gwnaeth, a'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid i borfa. Dewch i mewn i'w byrth â diolch, ac i'w gynteddoedd â mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw. Oherwydd da yw'r Arglwydd, y mae gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Molwch yr Arglwydd, molwch chwi weision yr Arglwydd, molwch enw'r Arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r Arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad haul hyd ei fachlud, bydded enw'r Arglwydd yn foliannus. Wel, gobeithio nad oes neb ohonoch chi'n wath wedi'r wythnos o dywydd twym. A mae wedi bod yn dwym ond yw i. Gyda'r tymheredd dy Llun dwetha yn cyrraedd 37.1 gradd Celsiws, sef 98.8 gradd Fahrenheit, gan fynd heibio'r record flaenorol oedd wedi sefyll ers dros 10 mlynedd ar hugain. Digon i Lywodraeth y Deyrnas Unedig ddatgan argyfwng cenedlaethol yn sgil y tywydd llethol. Yr haul. Mae'n hyfryd i weld yr haul, ond mae wres yn gallu'n llethu ni ar adegau. Oedd gan y crefyddau hynafol, hynny yw mytholeg Roegaidd ac Eifftaidd, dduw'r haul, y solar deity, Oedd y Rufeiniaid yn addoli'r duw Sol, oedd y Groegiaid yn addoli Helios, a nifer o draddodiadau eraill yn addoli duwiau'r haul eu hunain. Ac wrth gwrs, mae tynnu tuag at addoli'r haul o hyd mewn ambell i gylch. A dwi ddim yn sôn am y bobl hynny sy'n treulio'r haf yn torheulio, er eu bod nhw'n cael eu galw'n addolwyr yr haul, sun worshippers. A dyw i ddim yn syndod mewn gwirionedd o ystyried cymaint yw maint a dylanwad yr haul. Mae'r haul yn enfawr, a'i olau a'i wres yn angenrheidiol i fywyd. Doedd gan y Groegiaid a'r Eifftiaid a'r Rhufeiniaid ddim o'r wybodaeth sydd gyda ni heddi, ac felly roedd yr haul iddyn nhw yn ymddangos mor bell a mor ddirgel. O'n nhw'n credu taw rhyw ddwyfoldeb anweledig oedd yr haul. Ond erbyn heddi, i ni'n gwybod llawer mwy am yr haul. Mae gwyddonwyr a mathemategwyr yn gallu mesur i gylchedd yn gywir, y pellter o'r ddaear i'r haul, a hyd yn oed tymheredd arwynebedd yr haul. Ond er yr holl wybodaeth sydd yn ein meddiant ni heddi, dydy hynny ddim yn tynnu oddi ar y ffaith fod yr haul yn dal i'n rhyfeddu ni. Mae'r haul yn parhau i'n syfrdanu ni. Os yw'r haul, gyda'i bŵer a'i nerth, yn ein rhyfeddu, pa faint mwy yr un sydd y tu ôl i wyrth yr haul a'r bydysawd, sef Duw ei hun? Mae nifer o gyfeiriadau at yr haul yn y Beibl, a dyma rhai ohonyn nhw. Pelen enfawr o nwyau sy'n llosgi filiynau o filltiroedd i ffwrdd a miliynau o weithiau'n fwy na'n planed ni yw'r haul. Mae ein seis ni, a hyd yn oed maint ein hoes ni ar y ddaear hon, yn ddim byd o'i cymharu â'r bodolaeth enfawr a di-ddiwedd hwn yr ydyn ni'n ei alw'n haul. Creodd Duw yr haul a'r lloer. Creodd Duw y ddaear a phob un ohonon ni sy'n byw ar y ddaear. Mae trial deall perffeithrwydd Duw fel trial cerdded i'r haul, Mewn gair, mae'n amhosib gwneud. Mae Duw yn fawr ac i ni'n fach. Mae Duw yn holl alluog ac yn holl bresennol. Mae ffyrdd e'n wahanol i'n ffyrdd ni, a'i feddwl e'n wahanol i'n meddyliau ni. Creawdwr yw Duw. Creaduriaid ydyn ni. Ac mae'n dda ein bod ni'n cofio hynny hefyd. Fedrwn ni fyth â deall popeth am Dduw. Mae'n ormod i'n meddyliau bach ni, ond datguddiodd Duw ei hun i ni yn Iesu Grist, er mwyn i ni weld a dod yn agos ato ni. Yr hwn a'm gwelodd i, a welodd y Tad, meddai Iesu. Er nad ydyn ni'n deall yn iawn, fe allwn ni ymddiried. Ymddiried yn Iesu er mwyn deall Duw. Fi'n hoff iawn o eiriau Elfed, hyfryd eiriau'r Iesu, ac yn enwedig yr ail bennill, wrth i'n wrando'r Iesu, haws adnabod Duw, ac wrth gredu ynddo, mae'n felysach byw. Nawr, yn un peth, mae'r haul yn cael effaith uniongyrchol arno ni, yn union fel mae Duw yn cael effaith uniongyrchol arno ni. Mae'r haul filiynau o filltiroedd i ffwrdd. Sdim ots faint o filltiroedd, nid e hynny sy'n bwysig. Yr hyn sy'n bwysig yw er bod yr haul biliynau o filltiroedd i ffwrdd o'r ddaear eto, mae'n gallu gael effaith ryfedd arnon ni. Mae'n gallu llosgi'n crôn ni os na fyddwn ni'n gwisgo eli haul. Ac er ei fod e biliynau o filltiroedd i ffwrdd, mae'n gallu achosi sunstroke, mae'n gallu peri i ni ddihydreto, ond hefyd mae ole a'i wres yn rhoi ynni ar gyfer planhigion a phaneli sonar hefyd. Er fod yr haul yn bell, y mae'r haul yn cael effaith uniongyrchol ar ein bywydau ni. Gall Duw ymddangos yn bell hefyd. Ond er gwaethaf unrhyw bellter amlwg, drwy ysbryd, mae'n cael effaith uniongyrchol ar ein bywydau ni, chi a fi. Mae'n gallu cyffwrdd â ni. Mae'n gallu dylanwadu arnon ni bob dydd. Mae'n gallu'n harwen ni. Mae'n gallu'n hysbrydoli ni, ein gwroli ni, yn dwys bigon cydwybod ni, ac yn ein annog ni i ymateb i sefyllfaoedd. Mae Duw drwy ysbryd yn cyffwrdd â'n bywydau ni drwy bobl eraill, a thrwy sefyllfaoedd ac amgylchiadau. Rhyfeddol yn wir. Hefyd, peth annoeth iawn yw edrych yn syth i lygaid yr haul. Yn wir, dydyn ni ddim yn gallu edrych i lygad yr haul. Er fod yr haul biliynau o felltiroedd i ffwrdd oddi wrthon ni eto, mae angen sbectolau arbennig arnon ni er mwyn edrych ar yr haul. Mae'r haul mor llachar, mae'n gallu brifo'n llyged ni os na fyddwn ni'n ofalus. Fe welwn ni sawl cyfeiriad yn y Beibl at bobl a guddiodd eu llyged neu hwynebau o weld ogoniant Duw hefyd. Yn union fel y byddwn ni o bryd i'w gilydd yn cuddio'n llyged ac yn cuddio'n hwynebau oherwydd bod yr haul mor llachar. Chi'n cofio Pedr ac Iago ac Ioan ar ben mynydd y gweddnewidiad? Ac wedi i Iesu gael ei wedd newydd, Mae'r hanes yn dweutho ni. Syrthiasant ar eu hwynebau, cuddio eu hwynebau a'u llygaid, o weld Crist yn ei ogoniant. Saul wedyn, ar y ffordd i Ddamascus, yn cael ei ddallu o weld gogoniant yr Arglwydd mewn goleuni o'i amgylch. A Ioan yn llyfr Datguddiad, yn syrthio ar lawr ac yn cuddio ei lyged o weld Crist, a'i wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anterth, medd yr hanes. Efallai taw GK Chesterton sy'n esbonio hyn orau, esgusodwch y Saesneg. God is like the sun. You cannot look at it, but without it, you cannot look at anything else. Ac yna hefyd mae'r byd yn troi o amgylch yr haul. A mae hynny'n wir am Dduw hefyd. Mae'n bywydau ni yn troi o'i amgylch ef. Sawl gwaith i chi a fi yn eich plith wedi dweud, o mae'r haul wedi symud, oedd e draw fyna jyst nawr, mae wedi symud nawr. Ond nid yr haul sy'n symud, y byd sy'n symud. Mae'r haul yn sefyll yn yr un man. Ni sy'n symud rownd yr haul, ac nid yr haul sy'n symud o'n hamgylch ni. Mae'r holl system solar yn troi o amgylch yr haul, ac nid yr haul o amgylch y system solar. Nid ni sydd yn y canol. Nid ni yw'r pwynt ffocws. Ac mae hyn yn wir am Dduw hefyd. Ef sydd yn y canol ac nid ni. A mae'n hen bryd bod y byd hwn yn sylweddoli nad ni sydd yn y canol. Ffydd sydd yn rhoi Duw yn y canol yw'r ffydd Gristnogol. Crist nogaeth, Cristnogaeth. Crist, nid llyfr, nid dogma yw Cristnogaeth, ond person, Iesu Grist. Ef sydd yn y canol. A ninnau'n byw ein bywydau o'i amgylch e, ac yn tynnu o'i wres, yn tynnu o'i nerth, ac yn tynnu o'i oleuni. Ac yna, hyd yn oed pan nad ydyn ni'n ei weld e, mae'r haul yno yn dyw e. Hynny yw, dyw'r haul, dyw e ddim yn yr awyr uwch ein pennau ni drwy'r dydd oherwydd fe ddaw'r nos. Ond tra bod y nos gyda ni, mae'n wawr ac yn ddydd mewn mannau eraill o'r byd. Mae'r haul yn wastad yno'n rhywle. Y mae'n ddechrau'r dydd rhywle bob awr o'r dydd. Ac efallai bod adegau yn ein bywydau ni pan ni'n teimlo nad yw haul llawenydd a llwyddiant yn gwenu arnon ni bob amser. Falle ni'n teimlo fod ein nos, yr haul, wedi machlud. Ac fe allwn ni'n hawdd ofyn, wel, lle mae Duw? Ond hyd yn oed os na fedrwn ni weld e na'i deimlo fe, mae e wastad yno. Dyw e ddim yn ein gadael ni ar awr o dywyllwch. Mae'r ddaear yn troi oddi wrth yr haul yn y nos, a hyd yn oed os fyddwn ni ar ryw adeg yn troi oddi wrth Dduw, mae egni a'i nerth yn ein tynnu ni nôl tuag ato, tan i ni weld i ole unwaith eto a theimlo'i wres. Ac i grynhoi, os rown ni Duw a'r haul gyda'i gilydd, fedrwn ni fyth â pheidio meddwl am oleuni. Mae'r haul yn goleuo'r byd. Mae Duw yn goleuo bywyd. Ac er nad y'n ni'n deall y naill na'r llall yn iawn, eto, mae'r haul a mae Duw yn ein hysbrydoli ni ac yn ein harwen ni yn ein gweithredoedd o ddydd i ddydd. Mae'r haul yn help i ni ffindo'n cyfeiriad o'r dwyrain i'r gorllewin. Mae Duw yn help i ni ddod o hyd i gyfeiriad mewn bywyd. Bydde'r byd yn dywyll iawn heb yr haul. Bydde bywyd yn dywyll heb Dduw. Tyrd ato ni, o grëwr pob goleuni. Tro di ein nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybre'r daith yn gloywi, dan lewyrch gras a ffydd. Amen. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, edrych arnon ni yn awr o Dad, yn unne yn dymuno troi atat mewn gweddi. Diolch i ti am y cyfle hwn i ymdawelu ger dy fron. Cyfle i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd, yn rhydd o fwrlwm a phrysurdeb bywyd, a dod ger dy fron i'th addoli. Ac Arglwydd i ni'n diolch i ti am dy ofal ohonon ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. I ni'n diolch i ti am wres yr haul ac am oleuni'r haul. Ac er ein bod ni wedi timlo ar brydiau bod y gwres a'r goleuni hwnnw wedi bod yn llethol, eto Arglwydd allwn ni ond rhyfeddu wrth i ni sylweddoli y rhan y mae'r haul yn chwarae yn ein bywydau ni bob un, pa mor angenrheidiol yw'r goleuni a'r gwres. Ond os yw'r haul yn angenrheidiol i'n byd ni, Cymaint mwy yr wyt ti, o Dad nefol, trwy ddisgleirdeb a goleuni a gwres dy gariad, yn fwy angenrheidiol o lawer i'n bywydau ni. Cymorth ni Arglwydd yr wythnos newydd hon i ymdeimlo â gwres dy gariad di yn ein cynhesu ni, yn cynhesu'n calonnau, yn tawelu'n hofnau. Cymorth ni o Dad i fod yn ymwybodol o dy bresenoldeb di o'n hamgylch ni, yn ein harwain ni, yn ein hysbrydoli ni, yn ein nerthu ni, ac yn dwys bigo'n cydwybod ni. O Dad nefol wrth i ni fwynhau O Dad nefol wrth i ni fyw ein bywydau o ddydd i ddydd mewn diogelwch a chyfforddusrwydd. Fe gofiwn ni am bawb sydd yn wynebu yr wythnos newydd hon mewn gofid a thristwch. Fe gofiwn ni am bawb sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd o bob math. Diolchwn i ti, Arglwydd, am Iesu Grist, ac ein bod ni, Arglwydd, yn gwybod amdano ti oherwydd ein bod ni'n nabod Iesu. Diolch dy fod ti wedi dod i'n byd ni yn dy fab Iesu, ac wedi datguddio dy hun i ni. Diolch am fywyd Iesu ar y ddaear hon. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd. Diolch am ei weinidogaeth ymhlith dy bobl di, am ei wersi. Diolch am iddo'n herio ni a'n hysbrydoli ni. Ac yn awr Arglwydd wrth i ni ymdawelu gyda fron mewn gweddi. Helpa ni i fyfyrio'n dawel. Helpa ni i feddwl, helpa ni ystyried, helpa ni bwyllo hefyd. Wrth i ni ddod ged y fron di a diolch i ti am bob peth yr wyt ti i ni, am bopeth yr wyt ti wedi gwneud troson ni, yn gwneud troson ni heddi, ac am bob peth y byddi di'n gwneud eto er ein mwyn ni. Derbyn ein diolch o Dad nefol, a helpa ni fod yn ffyddlon i ti bob amser. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. A'n dysgodd ni weddio gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd trwy ddweud, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni eto'r wythnos hon. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.